Сунтаарга улахан хайыһар күрэһэ Бордоҥҥо тэриллиэхтээх, ол иннинэ Сунтаар күөлүгэр киэһэҥҥи хайыһар күрэһэ тэрилиннэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тусклана Горохова Кобелянова сюжетыгар көрүөххэйиҥ. Киэһэ 5 час Сунтаар нэһилиэгин Томуһукаан күөлүгэр «Вечерняя гонка» диэн хайыһарга куоталаһыы тэриллэр. Бу бырайыагы лицей оҕото оҥорбут. Саас кэлэн үгүс киһи хайыһар үрдүгэр. Ол эрээри, билигин урукку курдук хайыһардыы сылдьар киһини көрөр ахсааннаах. Сунтаар лицей хас биирдии онус кылаас үөрэнээччитэ тус төрүктээх буолуохтаах. Валентин Уара бырайыага киэһэҥҥи хайыһар күрэһин тэрийии. Тоҥуукаан күөл үрдүтүгэр турабыт. Билигин 15 оҕо баар. Улахаттар кыахтаахтахха. Бэйэм проект гынан биле. Киһилэр хара хайыһардаабаттар диэн. Алин маны кыммытым мен. Бэйэм индивидуальный проектына. Киэһэҥҥи хайыһар күрэһигэр улаханныын-кыралыын 16 киһи кыттыыны ылла. Устуйаттан физкультура учуутала үс оҕону аҕалан кытыннарда. Биэһэ турутаата хаалааппыт, бу нэдиэлэ хаалыныыта ханьарга киирбиппит. Онтон бу оҕолор былырыын кыттыбыт оҕолор бэйэлэрэ ханьарга эрчиллэллэр. Онон бастаан аҕалаан диэтэххэ үчүгэй. Хас биирдии күрэсчит 600 миэтэрэни хайыһардаан кэлэн бастыҥнар быһаарылыннар. Бастыҥ кэллим. Уусеттан кэлбитим. Үчүгэйдик финистаатым. Мен хайаһынан иккис класстан дьарыктанан баалаах. Хылаайа дьийлээхпэр Тамара Николаевналаах хайыһардыыбын хаасаайы. Отоҕун сөбүлээн бэйэм сылдьабын. Ыраахты оскуолаҕаттан бырахпакка сылдьабын. аҕынныҥ да? Бастакы хаас бастыы кэлбитэ бүөҕөбүт алдан үөрэнэ сылдьар. Үөрэнэн буттара. Мөштөрөһөн да Востокка. Мин тамар бүтөччүллэр. Бу төрүк олоххо киирэригэр халайааччы, хайыһарга бастакы разрядтаах Тамара Степанова төһүү буолар. Манна кэрэ аҥардарга кини бастаата. Индивидуальный проектка Уара Валентин Бериевин, он кини лыжная гонка диэн хуруйар. Ол проектпытыгар бу күрэхтэһии тэриҥ диэбиттэрэ. Вечерняя гонка на лыжах диэн хөп. Онно баллааны бу элбэх хайһар дьиттар кэлбиттэртэн наһаа үөрэн турабын. Онно бэйэм оттон эмиэ ол бу кыттахпын наһаа баҕаран турабын, кычыгалан тураммын кииристим. Аха, киирээр турабын. Хайыһар киһи этин-сиинин чэбдиктик тутарга, чэгиэнник сылдьарга улахан көмөлөөх. Урукку курдук хайыһарга туруохха, араас сирдэри дабайыахха. Тускулана Горохова, Кабельян Ардеми Сергеев, Сунтаар.